guys, wati manjang lah kabar le. Bah, suka. Ini ses, pai suka, pura pai be suka. Kaham tahu khungni kisa mui song na nayo. Khungni mui song na, cái mui tu song na tini kai tam cái mui tu rok saya balok sukang. Cái abo kotor kotor này cái dia abo kulit kulit này tan tu mani. Ang tahu song na abo na senamui ngai tong ni. Sampai cái này cái dia abo tahu song na cái bokong rok bura rok agak dia. Cái suk mana? Abang tahu ang song cái này ang saju sana ang bu saja ya mui tu rok cái. Cái bên cái kisa nó song này. Abo tahu song cái suk này suk. Atau suk bula suk ni suk này. Songan ada no penuhan. Ika suwe ready kaya hingga ber maruka akran luka som mosot asuno kita butui glass ini asuno tahu songcina orang no songcina munha bantab lagi kisah ruka butui kisah ranga thong tai kisah butui ranya kai motong naisi tai kisah na onek testi has somcara ne mane abu tai tai kisah na ne tutara muitu muinule kaini ko somcha mano kisah pang thole thokota mane vitamin botongo sai bo mano thobo thogo moto pham thokja bang meti khale pai kana di boni tai mung khang ga batabu mu khuisa la ni ne mos teng bai obatam bu thai sadi kisa norong ni kok bai tam hin jeng khai on pori hin norok tam hin ga yang gai rignai ta go ani ama gai ang tang mani je u norong no thangnai blog on norong ani daily nai tong hang kai blog nai tong hang kai ba norong nuk khana rignai tang mani gai kasa kosom ni ga obo chini borong traditional rignai ani mani ta gang tang na hin telang mani ang sorry sayang goi bono tu ri ka odek ta goi engkai bota bok ta goi tongo ko khai chini men Tripura rong traditional rignai jemon tabuk devor marong ni chamathei rignai gai chini kai kasa kosom ni rignai oro khum tongo ko sadaya chini rignai bo khumbu baro bono obo kothin chainani ekdom ga obo sai obo o khum naitok kai bo rignai bo dam mano chini borong tai bo gai obo ta ta ga to na naitok jaga kisa kokon ke sadi norok gai angle onek naitok jago ekdom camera chalai buskango naikai onek naitok go ga bo khai tuiri rui ta gota chin borok khai rignai no norok rui data guys wati manjang la khaber le mani na gini oh mati kelai ha thop khajik lai oh ma wati manjang kha no pas forman na gini wati bethe kelai tong wati miti kelai tong na gini ma khajik lai sum oh my god phai tong pura kosom khanai di an mu walang ka hanya kufur kan uga do ekdom anda nungja pura ekdom horung ma hayung thanga nengadi hor khai tongka wati phaimani no bar phayo kosom ka pura sombai suka ekdom ang flash light rujang na gai lang khanu jago onek phai tongo ekdom bangnai haima tongka onek kubang phainai phai suka wati phai suka pura phai suka yes jo to sesung bai ka no blog yang sai ni no ba phai suka tu bye ke jani bin jamano nai tu himanai kame musai to khanai ge di an busaja guys nege wati thagoi tamong kha nok ni obostha se siar tola wati mamang nege tui chini noksar pura or noksar asta joto sibai ka kai karen bo kuroi mum rok baise nege di yang o chia tola o joto tui jom jak ni ko tui nege di ga bui khai ingko kok tam ko yongla bulayo tote bulayo
bui khai tabo wati thaka hini tote se bunani ongkho lai kai kotos kisa nu kana no e obo khai yong la tote bulai nai ro e no khasi pipalak lai age tas thamalia phataro kesang se kombol chumi ma tongkha pura andar karen bo kurui mumbai se chole ma tonga ni bo saino ko bo phaya ko pura bo duma sorani phaina ni pura haksalma hingkai wati nokar bo kirja ko bo bahai ke tongka saimia ngai chungbo dokar khalai tonglai jao mai mi songai mai rok jabe kha yang nok bisingo nai ma se karen phaika guys yang gantio simi rujak aroni khai rusi rujak ya karen phaika tabuk se ngai norong tabuk kaham hamke funugano ani noksar bahai ungkha eka nai di jota ti habai ka achche wati bangkha yang otai bonage di kopal je অবস্থা hamli anok ni ses pai sukka pura pai be sukka ses mai sukka oh my god hey kelai ma jat sini ses fung kaham tini wati phamen nai di puchuk tini sinja gumnia ro wati phai ahai thanga chin nok sarok ses tui habai o jagote bo bike bera jak thine ka nok sipera oi ses sungma ka ses saltung kato para wati phai para ko sal Tamo অবস্থা খাইরে খাই চিয়া তলা তাইব পেক উংজাক চিয়ার নমা সিতাবো yang khaksa pai tu kha je kisi jaga le pai tu kha miski bai simile pa kha gai tai khaksa tong khole pe na ni ga bole pe bai kana lepa bai kha tabuk khai nok dok lepa bai kha gai tabuk kisa mukhang rok brush rok khai beka tabuk khai mai kisa sa kana mai sa bai ma pore malai sinai ta